Rov qab los txog pem nruab nrab no, pem plawv teb yom. Txog pem plawv teb no, qhov puas tau peb nyob rau puag nram qab teb ntawd na. Teb no mas dav tiag tiag. Tuaj luaj luaj teb cov no sab sab heev na cov no na. Nyob ntawm no ces ntsia pom puag pem txoj kev kuv niam wb mus khawb khawb tshuaj. Txoj kev dawb paug puag pem yog txoj kev kuv niam wb mus khawb tshuaj hnub ib na. Cov thuv ib tsob ib tsob es tsis muaj nplooj ntawd yog kab ntsig noj nplooj tag lawm na. Daim teb no tiaj tiaj ntsia zoo nkaus li nws tsis tshua deb tiam sis koj mus mas deb deb na yom. Ub, nplej mas ntsuab xwb xiab. Tsis ntev xwb ces nplej ua plab tas ces nplej twb yuav siav lawm, twb yuav tau hlais nplej lawm. Twb yuav tau hlais nplej sav yuav. Koj ua tsi ko na? Ua si dab tsi a? Ua tsi ko na? Tso peb maj mam taug kev mus puag pem luag teb los. Tso tsam koj me koj ho los caum peb. Maj mam mus kev os, twb sab sab kuv mam ev koj. Twb tsis tau mus sis sab lawm. Ua cas koj sab sai luaj a? Kuv kuj puag koj. Es koj sab sab kuv kuj puag koj es kuv kuj sab sab thiab los. Ua koj sab sab kuv ev koj thiab. Tos me me yog ntawd na. Tos me. Ub, cas muaj ib lub tsev nyob puag tim hav thuv tid thiab. Lub tsev ntawd nyob twm zeej ib leeg xwb. No teb nplej os. Qhov twg nws yog na, mab daum lub tsev xwb. Mab daum lub tsev tuaj zov teb xwb. Tso peb, peb nyob peb daim teb xwb es. Peb nyob peb daim teb xwb es nws txhom peb. Thaj teb no mus thaj os. Maj mam los, maj mam los es pliag kuv mam ev koj. Maj mam los, maj mam los keej keej ces maj mam los. Ib me pliag zoj kuv mam ev koj, kuv twb ev koj los nrad los kuv sab sab ne. Mog, los mog. Ua cas haj tes tu thiab na. Ub, dej tshoob tej yog nplej no los nyob ua ke tag no. Tej qhov no ces ntshe tsis zoo lawm. Ok, thaij li no ntej tso na, lwm zaus kuv mam thaij lwm qhov kom zoo nkauj dua no na.